Hinek Prod vous présente Point Carré, l'interview. Mivahiny, TENCE MENA manokana zazy, TENCE MENA zegny mivahiny fanaovanao tsara iala aminao. Allô, je te l'air, allô la belle, allô. Soit boutique de prêt-à-porter. T'en arrive au centre commercial Tripolite Analekeli. Des accessoires et des produits de beauté. Le numéro 1 de qualité de marque Nekanska O. Vrai Caporal sin Markafa ou un Viavi Silelai. Et au coin sac, chaussures, parfums authentiques d'Iganzeng Intenga Nizi. Fan Mampiav Gani soit boutique, chaque lundi mis arrivage. Soit boutique au centre commercial Tripolite Analekil, premier étage, box 24, 034 39 511 à 52. Soit boutique, mon choix. Allô, je te l'air, allô la belle, allô. Arkanitatsika jeudi dia TENCE MENA Lady Boss novaitsika eto amin'ny Point Carré agnatin'ny l'interview dia eto magnano fisaoragna TENCE MENA nagneky ny fagnasanay tafatafa hiaraka aminay ny agnatin'ity koragna ho ataontsika eto zay dia izy koa zavaigny amintsika somary mizara aroe zay ny raha koragnintsika eto misy araiky ataony hoe point io zay misy fagnonteniagna marantirantiny bako io amizay koa zegny carré koa zegny igny zegny araiky baka amitsika zegny any mizaha zay misy fagnonteniagna tetika apetraka dia apetrakanay aminazy koa zegny amin'ny tapany faharoe izay dia magnano fisaoragna maventy ho ato amin'ny avaratra mandoky zegny any nagneky napiatragno atsika ny agnaton'ny karaha iarahantsika amin'ny TENCE MENA ty zay voalohany miarabanao TENCE MENA magnano merci anao nivaina agnatin'ny Point Carré mbala tsara TENCE MENA mbala tsara Jean-Luc ela tsy hita samy rozirozy atsika tianamo yamary ya magnano mbala tsara atsika jiaby anareo jiaby zegny mizaha zahay eto niany eto zahay niany agnapetraka point ndraiky carré ya miambigny fagnontaniagna anao za anao koa nivono koa fagnontaniagna raiky voalohany ty anao fa boia any fasaboka tamtao losa TENCE MENA misy toagna teo finanjako tam Facebook dia misy novolagna fa no resaka fiainagna mary loatra dia tsy aika hamonon-tegna marina zay sady lahabe moi donc za zegny nisy moment nijanoko Facebook tamtaogno rosa zegny zay iarahantsika mahita fa nisy somary karaha marobe raha nikorokorontagna raha koa fa zegny mikorontagna ny tegna mety mangala coin tanao karaha raha tsy antagna laty ato hoe ny madiniky ato hoe ny maventy tanao raiky maventy ty toujours miataka fo izy azonao dia ka zegny izy koa fa misy korontagna tany misy olobe tsy miazo zaza antegna olobe mangala coin mangala sisina tsendriky bako la meilleure réponse à toute chose c'est le silence anao koa zegny fa mangigny milamigny fora donc nangala coin hely za tamizigny nangigny sady nangala elan nisôty baka anao koa fa misôty mangala elan tsendriky anao bako havy lavitra renao koa fa misôty voilà nisy lavaka be tagnivy teo donc nangala elan hely za voilà za nisôty boka tagny hitanao boka za nisôty marika voilà somary draiky ty soty koa za amin'ny question satria zay mahita TENCE MENA sady tetsika mandeha koa zegny le sary misy sary tataty zegny ahitagna TENCE MENA voix tenue araka fizavagna izy magnomagna raha TENCE MENA misy raha ho avy ao par rapport le sary zegny hitanay publication TENCE MENA dia marigny ve zay mety misy raha ho avy ny amin'ny taogno ty ny amin'ny resaka mozika na ino zao izy koa mety amaizanao sy papa elo aloha jiaby zegny ny mizahantsika Point Carré zana boa tsy mitapy ora itsikitsika tsy mandidy ora voilà donc matoa zegny misy raha miboaboaka karaha regny création nino misy raha préparena maventy ho zaho ataoko maventy satria projet maventy tsy projet le maivakivagna koa fa helahela tsy nagnano projet karaha zegny zaho na artiste maromaro tato matetiky zegny fa 10 ans zay 2013 za donc nangaboaka hira ataontsika hoe en gros fa matetiky zegny tato magnaboaka hira en détail
azonao nanomboka fa 10 ans zay en détail firam boka io magnaboaka hely araiky après 3 mois koa araiky koa après zegny hoe koa araiky koa ke tamina araiky ty ndraiky mba nagnova fomba nagnova hely zegny za satria saturé loatra feno loatra armoire anaka feno hira banque feno hira donc karaha atao amin'ny magasin kofa maro loatra stockage magnano liquidation totale tsy totale ndraiky araiky fa mba magnaboaka hely hira andiany maromaro zegny za amindraiky mitoroka ty tsy hira raiky fo iboaka io fa yo amin'ny 5 chansons na 6 chansons yo plus bonus mety amin'io 8 na 7 io donc yo mahita izy fa zo iboaka atoato ya iboaka atoato zo tsy ela vita donc interview tsika ty magnisa hana raiky amy telefsa tsika miboaka izy ya mety amezana sopapa kokoa zegny asa izy nanao zegny mety tsy singela raha boaka fa mety possible raha raiky aloe telo dimy tsota raha iboaka zay de mety misy thème ve na hoe misy titre ve raha diboaka zay TENCE MENA ro jiaby mitambatra ohatra ro jiaby mitambatra io zegny mafogno izy commando de la guerre commandony jany commandony galera miady amin'ny galera azonao tsy miady amin'olo mandeha la guerre miady amin'ny jaly magnenjiky tanjona fa tsy magnenjiky holo azonao donc raha jiaby zegny agnatin'ny album io zegny karazagna hoe mini album tsy album be hoe hira folo roapolo folo fa album karazagna hoe album ndraiky izy fa commando zegny titre anazy zegny raha fotony amy raha nandalovantegna jiaby amy raha nandalovanao jiaby amy fiainagna zegny anao koa tsy commando anao tsy mivoaka mpandresy donc mpandresy io zegny hira faniboaka fa agnatin'ny bonus agnatin'io album io zegny izy donc titre n'io album io zegny commando tsy magnenjik'olo fa magnenjiky tanjo tsy miady amin'olo fa miady amin'ny jaly azonao ya azo izy fa mbesa somaro baky io koragna atsika ny raha nisy tamy tongolo losi igny dia hoe za tsy taniseko nisy zegny fa tanolo nisy novologna fa hoe TENCE MENA ty tiady ary tiady miady amin'olo azonao ambara makasika zay ty tsara miady amin'olo ary tsy niedikegna za tsy tarimina voa zaho miady amin'olo tsara nataoko fa za ndraiky tian'olo iadivagna tian'olo maloegna parce que tsy zakan'olo mahitanao être soi-même dans notre vie là actuelle zegny c'est les choses la chose na les choses samiragna fo chose la plus difficile tsy haiko na nahazo nisy teny vazaha zegny sarotro mirester soi-même azonao anao koa fa anao zegny anao managna personnalité anao io fa anao halan'olo zegny anao ndraikindraiky ataondro geste anao ataondro miseho milay anao ataondro mahery andra bo mahery andra boka igny fa igny hery andra fo misy karazana fa hery andra naka tsy adivako amin'olo fa anao ndraiky koa mitady ady aminaka za mamaly azonao izy koa kasitary tsy tokony mangigny fo antena lahabe hitanao fonao io ndraiky fonakay tsongo hoe boka anao marary baka ikenakake atsika sambolombelogno fo tsongo hoe za tsongo hoe anao samy maregny marary ko fa misy raha zegny fa limite fa haute degré high level raha koa fa agnabo loatra anao tsy maintsy tafamaly fo arakaraka volagna amezanao zaby karaha ambarako anao arakaraka dose ny vidiny arakaraka ny aretigny médicament azonao volagna koa fa mare loatra tsekinao aminaka za tsy maintsy tafamaly fotony fonaka mba mafana koa boka azonao ka zegny na za boko amizay ny fotoagna azonao rono nangigny za antony nampangigny za tsy mavozo olo fa za mavozo zaho za tompy ny mavozo satria za koa hivolagna tsao tsy ho zakan'olo tsy tantin'olo tsy zakan'olo maro ka aleko zegny nampanitsinitsiko fonaka za nihinagna jalousine boîte araiky ny hoaniko matin ny hoaniko midi et soir nigakarany la glace nampanitsitsiko fonaka za mipetraka amin'ny coin fa ivolagna za tia hady za tsy tia hady ry avako hoe raha ataoko mampafalifaly haigny naka miaigny fa haigny nanaka misintigny revotro madio amin'oronaka roety mamorogny hira tian'olo mampitsinjika olo mampitrika ambiance za ndraiky lokolokonaka bizibizaranaka be rivo gony telo zegny fo raha ataoko amin'ny fiainagna
mandeha tournée mitsinjaka magnano tsatotsatoko zegny foratako tsara mitady ady amin'olo fa za ndraiky izy koa fa volagninao raha za mivolagna raha marigny fa matetiky zegny raha koa marigny tsy tian'olo la vérité volagninao zegny blessy antegna koa fa mivolagna raha marigny halan'olo ataon'olo tia hady fa za koa tsy micherche za tsy mitady fa anao ndraiky koa mitady aminaka anao ndraiky mahazo voilà afana mbola ampidirako resaka mozika izegny fa satria somary koragna hoe raha amin'ny ankapobeny TENCE MENA amin'ny ankapobeny dia ny raha hita amizay koa izy volanao zegny taova raha tiany egninao taova le manao anao satry magnapetraka zegny ovon'ny fiarahamonigny dia ny raha hita koa zegny ndraikindraiky eo ny TENCE MENA sy la mozikinazy sy ny zava-kantonazy fa agnisan'ny mamiteraka resa be ihany koa zegny ovon'ny fiarahamonigny TENCE MENA sy fiaignanazy manokagna TENCE MENA sy naedgy direct karaha zegny izy mety manao ny olo mikritika kasika hoe io TENCE MENA fa nanambadisaika nanambadisaika maro ka kritiky bon tan voalohany za somary karaha touché hely fa jeu tsika mivolagna jeu ty moi goutte d'eau dans l'océan hainao goutte d'eau dans l'océan zay océan maventy be io ranomasina andatsagouty ny rano hely baka karaha igny zegny efinazy aminaka raha volagnin'olo jiaby ro tsisy effet koa tsisy effet sans effet aminaka za miaigny fiaignananakao za fofokaigninaka izy ty fahignananaka izy ty fofokaigny boka amin'ny zagnahary nagnambe za izy ty zagnahary mahelerana namperan'izy droany zagnahary fo mitsara za olo jiaby koa mpala olombelogno fo mivolagna fo TENCE MENA manambady zazy TENCE MENA zegny hoe mivolagna fo anao vavanao tsara hiala aminao fahignananaka koa mbala aminaka za miaigna amin'ny fahignananaka zay raha tiako ataoko zay raha tian'ny fahignananaka volagnin'ny dadinay zay koa fa ihina daoko mihinana raha tsara volagny koa fa ihina laoko mihinana poisson frais anao ndeha hina laoko mondroka azafady aminao baba voilà ça mavalizy zegny niany mavalizy igny za koa tsy diso satria taoko hoe samizay bakanosy be efa navitavita taogno aro taogno telo angala taogno telo anao ndraiky nahity za koa tsy diso angalangala 2 ans et demi angala 3 ans ty taogno amin'ny ankamaroan'ny laoko frais jiaby pourquoi maloky ediny fidinao agnaty jiaby tiako volagny agnaty zegny hoe amin'ny olo jiaby zegny ino zegny le fizavanao ino le côté agnisan'ny izy aminaka ifoy albancora ina laoko maventy ty oety iake lino laoko maventy be espadon marigny dia koa nambomboarigny hadrako nanino mandrako ataonao malu marigny azafady bon espadon ok allô je te allô la belle Nos bétons d'ambiance. Du 26 au 28 mai, Austin Production vous présente un showcase Rimka. Artiste jeune, l'incontournable du moment. Avec Nahavedzer Fannas Diaby. Ou avec nos bé angatin telo anjan fanesi sans mangalata du fias comme Rimka. Tiano ek ma sere Austin Production ma Ezakameva. Programme sera voluani vendredi le 26 mai à 22h. Omni le vieux port discothèque. Ticket d'entrée 10 000 rial. Ramba outan du va. Tibitan Zengfa. Samedi le 27 mai. Mi ticket yamni Jombe discothèque en Batlouk à partir de 22h. Ticket d'entrée na to Sahasa. 10 000 rial faux. Ambiance non-stop dimanche le 28 mai. Pool party Homme Liberté à la Parc Gazabal à 19h. Ticket d'entrée 10 000 rial. Ambiance son chauffé du DJ Sam Kalasa, DJ Bala, DJ Nico, DJ Mike, DJ Michael. Bonus shooting photo gratuit bien comme ni Adja Debdo. Info Reza au 032 42 924 58 ou le 034 56 657 58 et le 033 24 220 51. En partenariat avec Djambé, Vieux-Port, Plastic Prod, Mina Boutique en verre, Nassam Service, LG, Madame X Events, THB, Rimka en showcase B, un événement by Austin Production, sponsorisé par RTL. Alan Ravouidja, is nos réalisateurs au Omni boîte de production Inofilm. Nediambola 2 ans Nzanganani Inofilm Sadinanga Pichani Alan Ravouidja ni Asantanganazi Omni Sats vidéo.
fa kosa tsy sarotro taminazy ny nahazo fatokisagna am'ireo mpanakanto maro samihafa noho ny talenta zegny anagnany Alana Ravohitra. Ny amin'ny réalisation ny clip no tegna nahezagna izy. Efa miara-miasa amin'ny mpanakanto vaovao, eo ihany koa reo artiste tegnany efa kalaza. Akany amin'ity 2023 mitoy ny dia ary koa mivelatra ny fiara-miasa amin'ny Ino Film by Alana Ravohitra. Rehefa anao dia tafiaraka tamin'ny Edge, mbola agnatam-pamafana tsy raha resaka fitiavana. Ino qualité ny Edge? Zegny tsy hainay ty ambadiky qualité-nazy tsara. Misy qualité maro izy ary tsy hain'olo fa za ndraiky mahay izy. Za zao koa ivolagna zegny ataonao mandokandoka eo anareo. Fa volagniko fo izy ty niany. Izy qualité-nazy anareo mahita izy hoe tsy haiko ololo sasany. Izy ndraiky majeur managna carte d'identité. Managna carte d'identité ndraiky hoe majeur. Tsy namotikodiko tsy haiko trampo zegny anao. Tsy nagnano détournement des mineurs azafady azonareo. Karaha igny. Izy amin'ny taonany izy mature be izy. Na par rapport amin'ny roe donc karaha izy mbala izy tapis izy amin'ny matotro hoe zegny izy. Fa côté raiky zegny tsy bokan'olo fa izy préfère misarisary adala mason'olo fa amin'ny côté araiky agny zegny izy tegna olo matotro. Izy sady baka nosideri baka amin'ny ankore. Izy matotro izy carré. Izy tia miasa. Izy tia mikaroko. Izy mipenser hoe managna ambition. Izy tsy olo tiety, izy tsy olo ny rêve. Izy tsy ho hitanao olo tsy karazan'olo andeha rêve andeha hagnano laboregny. Igny edy tsy aminany zay koa fa mandeha miboaka izy mitongno za mody aloha ode izy tsy olony ty hoe izy tsy olony ty hoe izy olo matotro tsara tsy haiko eky na olo fa izy matotro donc igny zegny qualité maventy anagnany ary izy dia izy karaha par rapport ny roe zegny izy ordonné be genre hoe il note tout izy minote raha ty planning za tsisy planning ka mandeha ho azy za boka olo inte impulsive zegny za olo ino moa zegny imprévisible fa izy ndraiky olo prévisible zegny mahatonga zay roe mifameno izy prévisible il prévoit tout za ndraiky imprévisible za jo ty mety magnano plan le 2 jours le lendemain mety miova plan nakajiady amarezno mety miova raha hafa za azony za zegny miaigna impulsion izy miaigna amin'ny somary carré karaha zegny za zegny imprévisible izy prévisible donc mifameno zegny zay roe donc le raha tsisy aminaka misy aminazy raha jiaby fa bien voasoratra ty raha ataonao ty raha ataontsika ty za ndraiky magnaraka zegny fa ondany somary miova hely planaka fa tsara fo zegny antegna misy olo miaraka aminao zegny bien mba mifameno zegny anao roe azonao karaha zay zegny igny zegny point positif nazy hitako mety aminaka bakô izy olo direct tianao na tsy tianao izy tsy leso boty azonao misy olo boka leso boty miaraka aminao ohatra za zao ty TENCE MENA za miaraka aminao ohatra zegny miaraka amin'olo TENCE MENA za tsy tia olo karaha igny tsy tiako azonao izy managna toetrinany tiako personnalité nany izy koa fa non izy mavita magnano non aminaka za tia olo karaha zegny tsy jombilo zegny izy tsy jombilo moi sagnatriany baba izy tsy jombilo za tsara nagnefa izy au contraire tamin'ny za sahiragna koa tamin'ny ataontsika confinement igny za sahiragna izy kamondro namelogno zaho parce que izy tsy zanakan'olo mijaly tsy zanakan'olo amin'ny arabe zanakan'olo mahita hita ary zanakan'olo misy raha agnabony raha izy tanaro igny fotoka resaka aloha zay farany dia manao koa ny fandraisan'ny agnivon'ny la famille-nao ça va milamy fiarahamonina d'accord loatra feky koa zay ndraiky mamany isan'andro mikaiky za karakôry drako kaiky na peine ma chérie mandeha milamy zay zao ty nandeha tamin'ny France tagny zany présenté tamin'ny avany jiaby tagny ça va papany ça va mamany baka copine be zay roe karaha zay ndraiky tsy fanojy fa zay fo isan'andro amin'ny téléphone atoe tsisy problème
Rô zegny tegna hoe famille incroyable olo tegna vraiment olo compréhensive olo tegna hoe mahay miaigny zino mahay miaigny farany izy koa ataoko hoe na dia efa nokoragnitsika akeo izy koa ataontsika telo andesin'ny temps semaine miaigny agnatin'ny fiainana io tsy zavagna fa iny zegny karazany hoe mot-clé aminao ndesinao miaigny amin'ny miatriky fiainana temps semaine. faut toujours positiver aminaka fiainana mila positiver anao anao zegny koa fa fiainana positiver anao io mandeha ho azy na misy problème ambadika problème misy solution izy volagniranakagny raha iainako fomba izy ataoko hira io anao zao ty ohatra zegny mandeha anao magnano plan raiky ty karazagna zegny tsy hoe za tsisy problème mba misy problème ary navinantrehany problème maventy za hitanao fa izy tsary mitantarako amin'io fa nigamoeko za problème fa izy io zegny anao koa fa migny tsy nandeha plan A avy ny lettre alphabétique maro io afa mba afanao koa zegny kofa tsy nety A mandeha amin'ny B tsy nety B mandeha amin'ny C anao zegny za toujours miprévoir solution amin'ny fiaignananaka za kofa magnano raha ty zegny de koa tsy mety za rako tsy hamono tegna mizara hafa koa za karaha zegny hitanao varavaragna marobe amin'ny fiaignana io kofa varavaragna raiky tsy lebiana za tsy miasiste bigny afo koa varavaragna hafa ako fa nandeha amin'ny lalagna misy godra mipody lalagna za mizaha lalagna hafa koa azonao karaha zegny tsy magnino anao na mipody ndraikindraiky mandeha anao mitady hafa fa io zegny karaha zegny amin'ny fiaignana anao koa zegny mandeha magnano raha io misy échec ça fait partie de la vie problème ça fait partie de la vie ranomaso ça fait partie de la vie alahelo ça fait partie de la vie izy koa ikehinao raha jiaby zegny fiaignananao tsisy problème fa ambadikin'ireo raha jiaby zegny misy raha tsara hoe aby azonao tsy azonao tsirony raha tsara jiaby izy koa tsy nandalo raha jiaby zegny anao donc karaha zegny philosophie-naka miaigny izy misoratra heto ty tout ce qui ne me tue pas me rend encore plus forte ya zegny misoratra amin'ny tatouage-naka ty raha koa mbala tsy namono anao tsy nahafaty anao nahino anao mbala mitsangana mbala mihaigny tsara mbala salama na tagnana mbala mavita miasa vita mavita mandeha fahasalamagna aminao anao en forme anao tsisy problème voilà anao tsisy problème karaha zegny fititsika amizay resaka commando sady afatra ho an'ny mpizatsika jiaby koa temps-semaine makasika izay hoe vokatra zegny anao avy commando ty zay koragnanao makasika zay commando za militaire izy tsy mavozo galera izy za militaire miady amin'ny jaly no namafy zaho boka mijaly no namafy za boka mijaly natonga za niany commando parce que niady za niospotka za nandeha la guerre za ni esquive za nandaka agnila za nagnondra agnila za nagnondra agnila za niany ty za ataoko fa mahatondra agnarana commando zegny ya mahatondra donc agnatin'ny commando io zegny album io zegny maromaro raha mandalandala amin'ny fiainana zegny raha volagnina agnaty ao misy raha mandalo amin'ny erijirany ambadika ry hoe misy raha mandalo amin'ireo atao agnilany ato mety samby azo samy mahazo zoron-dambandolo jiaby donc ny raha andeha volagniko agnatin'ny album andeha bokatsika ty voilà donc mafehy zegny message tegna tiako ampita zegny hoe soyez commando soyez commando iadiva jaly aza mitolefoko anao tsangana anao aza ketrika anao normal anao ketrika fa tsy normal anao koa mipetrika anao mahazo ketrika fa anao tsy mahazo mipetrika anao koa fa ketrika tsangana fo alô fo iadiva fo fa io resinao fa anao tsy mahazo mipetrika amin'ny tany naketrika anao igny no manjary tavela io donc soyez commando zay nisaka lasa tasomely boka tsy hoela zay magnisan'ny koragny anteto igny de koragnitsika teto raha jiaby tagnatin'ity point carré ty izay de mankasitraka anao temps semaine de soragna koa tsika jiaby zegny niza zay tamin'ity fotoagna nianty izay izy koa misy vaovao magnaraka mikasika temps semaine de magnategna zay fa zay nisany azo zegny voalohany ihany koa anao ty temps semaine fa temps semaine rango faela jiaby zay karaha mbola en forme fo hino apa en forme be ty mama
io bokarako haigny tsy maintsy karakaregna izy volaniko zegny anao zio ma karaha ataoko edy fa zay hitanao kilométrage fo mandefa motera mbala hentsina azonao kilométrage tsara entretien karaha ataony tomobile tomobile koa karakarenao tsara hampy menaka hampy raha jiaby io miroly fo na fa mandeha lalagna firy izy io miroly fo azonao carrosserie zegny mbala mila karakaregna marigny zegny voilà donc karakaragna mahapare kakazo boribory natao carré izy fagnamboaragna mahapare ya sady mizaloko fray amizay veloma asika tsy manaraka koa Point Carré, l'interview présentée par Unique Prod.